Haimena je ting hegi ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awangriam ne namai kepaîkeu zie 23 kum 2022, dam mai ting hegi gu Zeme ma nsa, Zeme kune haimena hangge pau gai de ra de lei. Assam Goalpara District ge Assam gu policeme ne Muslim gu sipai ruage sialangbe kiangna jihadi outfit Al Qaeda mina hangname je nimni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne ma nsa pau gaibe chai sui ze Abdas Suban benai Jalaluddin Sheikh penai ne Al Qaeda sipaime hênam kiangna Muslim gu sipai ruage sialangbe kiangna ne penai ne involve tew ze kezau beibe ziegene policeme ne penai je nim lei ze sa lei. Zai Goalpara District Assam ge policeme ramme ne penai je nim ra hangge operation tew ze peuwangbe luage Akis Jihadi gu sipaime ramme gu literature poster, leisi kuak, zai chirun mak ze mobile phone, SIM card, ID card aigum ramme ze du nim pat lei ze kacheu lei. Zai mpuimi mina hangkat pe tingkum 21 kau West Bengal gene wang ze Assam ge nurse hangge ketei ze bambe kau Guwahati Ulubari area ge room rent pei ze pemi pei ze bam ze leisi ketei ze bambe pui hedui piabe ki bathroom gene mâ pelam chî makbe gene chai ze laleu de lei ze kacheu lei. Zai ma nsa pau gaibe chai sui ze chipau pui zi zene Sarmita Ghosh lei ze kacheu lei. Zai pa bambe bam zene Indiaram Alipurduar West Bengal ge bam ku lei ze kacheu lei. Zai Sarmita Ghosh ze kau tâtewbe ne chai kau mei zai pa ndeu ze mâ du chî makbe ziegene Assam Paltan Bazar Police Station gene policeme ramme wang ze chi kakeleube bam spot bam ge wangchang gai ze chipau pui chaibe ndeu ramme ge investigation lu ze mâ ramme kemat ze la lei ze kacheu lei. Kagene mâ kechîme ne sa dai ze Sarmita Ghosh chaibe ze pe hang siabe gene zai kanrabe gene chaibe mak ze kakeleube zai kagevuakbe zai pechi siabe gene chai gai ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Zai detail misongga ze pe ra hangge chuna ria lamui rei lei ze kacheu lei. Zai anui ram North East State Manipur ge mpeunung mina hangkat ne pe na gîmsingbe pui pe tingkum 15 kau ze tingkum kum 6 pe kilung ge ngua bam ze tâ kesiabe tew ze chipau pui pe tingkum 15 kau pe na gîmsingbe pui du ze kedui ze ngua hang di de lei ze kacheu lei. Zai chi mpeunung ne pe na gîmsingbe pui pe tingkum 15 kau ze tingkum kum 2016 gene ngua bam hang ze kedui ze tâ kesiabe tew ze tingkum kum 2022 riâ ngua bam gai lei ze kacheu lei. Zai chi mpuimi pe tingkum 15 kau peireige pe peu ne ngua vui gai mak ze hema gai zai ngua gai zai kedui beibe ziegene mpuimi chi pe tingkum 15 kau ze pe hangge siasang ze bam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene mpuimi ne tat ze Manipur capital city Imphal hospital gene pe pum ramme pie gai dege mâ du dau ta di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pe lung ngailak ze tew gai ze chaibe reheu tew gai lu ze chai di de lei ze sa lei. Zai keraibe ting ge chi mpuimi pe tingkum 15 kau tew gai ze ziemmename chaibe reheu tew gaibe luge Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, JNIMS, Imphal gene pechu teleu ze bam de lei ze kacheu lei. Kagene chigene teleu mi lak ti ze kepaîkeu hezie 3 kum 2022 mai ge private hospital ge teitat chang gai de lei ze kacheu lei. Chipau riâ sangbe pe hangge sia bibi ze bam di de lei ze kacheu lei. Zai chi mpuimi pe tingkum 15 kau ne ziemmename tew mak ra hangge teleu patbe reheu tew gai beibe ziegene pa nchei ramme sia kam di de lei. Chipau ziegene kepaîkeu hezie 18 tingmuî nche 9 ze minute 40 hi gene pa keringbe je sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai pe peu gîmsingbe peu pe na je kakeduibe peu za pe na reheu tew gai lu ze pe hang sia dibe chang ga Indiaram Rajasthan Dungarpur ge pa kai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Public Joint Action Committee, JACme ne sa ze mpuimi pe tingkum 15 kau peireige pa chai di ze bam lei sedu pe dage sau katemibe ngau ra zai pe sui tewmi gai ra hangge tew gai ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zai pe peu ne chi mpuimi je kedui dibe ze tingkum 2016 gene kedui chu di kau lei ze penui ne sa lei. Zai Indiaram Haryana mpui TikTok ge du bezi tat kesang ze bambe pui zai Bigg Boss ge du gezau ze bambe pui zai Haryana gu BJP candidate chang ze bambe pui Sonali Phogat ze pa kanrabe pelung keheube zai pelung bam daulakbe heart attack nra gene gua gene chai di de lei ze kacheu lei. Zai Indiame ne USme dagene Hunter Killer Predator Arm 30 MQ-9B drone limrobe ze ziemmena chuadau lak kane camera kai lu zai missile du pungduibe drone ze lui ra hangge keda lu de lei ze kacheu lei. Aize USme dagene Indiame ne Hunter Killer Predator Arm 30 MQ-9B drone lui rabe ze pemi ze US gu dollar gene 300 billion lei ze kacheu lei. Zai Indiame ne kau tewbe ne aize USme dagene lui ra kalau di na deirei dei di zai pe bam sangne ge kakleube zai kakebuakbe DBB ze bambe ting ge Chiname ne penui gu hedui henei liam ze Sri Lanka benai India kakge teiwang gai ze la chi runne mak ze Arunachal Pradesh zai Ladakh aigumbe border ramme ge du Chiname Indiame kedei sut ra hangge ning ze keleusang ze bam beibe ziegene USme dage Indiame ne chibe ramme ze pie ra ra hanggene lui ra ku lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai kepaîkeu zie 22 kum 2022 hemamai chang gai dadege Russiame ne Ukraineme hereitewbe ze tingkum pampi keu seruk chang de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukraineme je hereitew gu ze kedei sugube gene chu ze namai riâ changbe ge Ukraine sipaime penui gu kedei gene Russiame je ’nggi ze penui keringbe ga gai dibe ze pelane tew ze chang sekuime Ukraine sipaime chai chang de lei ze sa lei. Zai Ukraine gu sipaime ruage besuitewbepeu General Valery ne sa ze Ukraine kedei ge Russiame ne hereitew gu ze Ukraine sipaime mina chang sekui riâ ziemmename je tewchat chang dibe ziegene penui na benai penui nâume je ’nggum ra hangge nang kesang ze lamui de lei ze kacheu lei. Penui nâu benai penui na penui napeu chai dibe ramme du chuna riâ changbe chi chang makbe du misongga ze lamui lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze henapoineme penui suitew makme ramme mâ du kau tatew mei kacheume chi makme ramme je du ’nggum ra hangge zai pie ra hangge ziemmena ga dibe ziegene nang sang ze lamui de lei ze kacheu lei. Penui napeu ramme je kapchat ni zai penui peu ramme je kapchat nibe ziegene chuna Ukraine kedei ge henapoineme chuna Ukraine sau ze hela tat time ramme wang dai dezaine chau ne penui je pie ra mei ze General Valery ne sa lei. Zai Ukraine kedeime gu Independence Day kepaîkeu zie 24 kum 2023 mai pat makbe suage Ukraine sipaime ramme ne Ukraine Kyiv capital city ge Russiame gu Ukraine sipaime ne herei gari ramme, gimi ramme, zai bomb kabe missile system ramme tew ’nsia ni zai kam ’nsia nibe ramme Kyiv capital city ge teiwang kam gai lu ze teilia gai de lei ze kacheu lei. Zai kepaîkeu zie 24 1999 kum ge Ukraineme Russiame gu hingdie kang gene kedei pangpat ze Independence Day ngau ze penui suibe hengi ze kahengi lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne henai kum kum 2022 kepaîkeu hezie 24 mai ge Ukraineme gu Independence Day kedei ngaupatbe zai mesuibe mai hengi ze hengi ra hangge keda gai de lei ze kacheu lei. Acheu lei du Kyiv capital city taige Donetsk city bambe ge Russia sipaime ramme ne missile ne strike tew ze ziemmename gekie ze hezam zai chirunne mak ze ziemmename gu resident heki bam ramme du gekie ze tew ’nsia nibe ziegene henai kum kum 2022 kepaîkeu hezie 24 sum mai ge Ukraineme gu Independence Day hengi rabe ze tew ’nsau ni de lei ze sa lei. Aigene namai kepaîkeu zie 23 kum 2022 dam mai ting hegi gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.